Ancu à mandà à vede ciò ch'ella face a Pasqualona, và. Ih, a Pasqualona, mì ghjà. Ah, Pasqualò, eh? Sempre da mane à sera nant'à a faccia di beccu anch'ella, mì. Allez, finimu, allez, finimu. Zia Margarita! Quale? Zia Margarita, site quì? Oh, venite! Zitella, vicina, vicina à Saranda, par piacè, v'aghju da dà calcosa. Oh, cusì brava, vicina! Fai vicina di Petru. Oh, me zitella! Figliuletta, alzate u vostru bracciu, eh? U vi passu. Aghju fattu qualchì biscotti. Oh, cusì boni! Ma attenzione, ùn ingrassà, perchè socu chì fate a ginnastica. Iè, ma ùn v'avete più u caffè, eh, eiu? Nò, ùn aghju tempu, stamane aghju travagliatu, dopu sò andata à fà dui corse, è po sapete, incù a famiglia chì t'aghju, hè megliu avè i ritratti chè a tola, eh? È dì mi appena, sì passata bè u travagliu? Iè, ah, mondu, cum'è sempre, a ghjente ùn sò mai cuntenti. Bon, bon. Cusì boni, Diu benedica, oh. Ci vidimu dumane matina, vedi. Ah, sì Diu vole, zia Margarita, sì Diu vole. Allora, à prestu. À prestu, po v'aspettu in paese. Oh, chì Diu ti benedica, allez. È bon caffè. Allez, ringraziu, cusì boni. È s'è avete bisognu, eh? Ah, sò, cun quella sacca chì vo ci site, perchè Cicetta, a vi cuntarà dumane ciò ch'ella hà fattu Cicetta, a brutta. Allez, bon dopu meziornu. Allez, vi ringraziu, cusì brava sta zitella, mì.